Herkese merhaba, ben Hasan. Türkçe öğrenen yabancılar için açmış olduğum Let's Speak Turkish kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda 2 haftada bir sizler için seçmiş olduğum farklı konularla alakalı podcastler hazırlıyorum. Türk kültüründen Türkiye'de yetişmiş ünlü kişilere, Türkiye'de bulunan önemli tarihi yerlerden Türk diliyle alakalı konulara. Ayrıca kişisel gelişim konularından ilginizi çekebilecek teknolojik konulara kadar farklı konularda sizlere bölümler hazırlıyorum. Amacım Türkçe olarak dinlediğiniz bir konuda anlama kapasitenizi arttırmak ve kelime dağarcığınızı zenginleştirmek. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Aslında bu bölüm biraz özel bir bölüm. Neden mi? Çünkü Let's Speak Turkish kanalının kuruluşunun 3. senesi. 3 sene boyunca desteklerinizle kanalımız bu seviyelere kadar geldi. Hepinize destekleriniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Daha nice senelere diyerek bugün anlatacağım konuya yavaş yavaş giriş yapayım isterseniz. Bugün sizlere nüfus yoğunluğu bakımından Türkiye'nin en kalabalık şehri olan İstanbul'u anlatacağım. Aslında bugün İstanbul'un gezilecek yerlerini anlatmak istemiyorum. Çünkü biliyorum bu konuda YouTube'da daha önce yapılmış birçok video ile karşılaşabilirsiniz. Bu nedenle bugün size İstanbul'u bir turistin bakış açısından çok bir dönemler İstanbul'da yaşamış biri olarak anlatacağım. Yani size Kız Kulesi'ni ya da Dolmabahçe'yi anlatmayacağım. Size daha çok bu şehrin çok özel atmosferini anlatmaya çalışacağım. Rahatlayın, kendinize bir fincan kahve veya çay koyun ve İstanbul sokaklarında size rehberlik etmeme izin verin lütfen. İstanbul aslında bir rüyalar şehridir. 2023 senesinde dünyanın en çok ziyaret edilen şehrinin İstanbul olduğunu duydunuz mu acaba? Ziyaretçi sayısı 2022'ye göre %26 artmış. 2023 senesinde toplam 18.8 milyon ziyaretçi İstanbul'u ziyaret etmiş. Bazılarınızın bu turistlerin arasında olduğunu tahmin edebiliyorum. Hatta belki şu anda orada yaşıyorsunuz ya da eğitiminiz sırasında orada zaman geçirdiniz. Ancak bilirsiniz, bir şehri ziyaret etmek ve orada yaşamak tamamen farklı şeyler. Bir şehri ziyaret ettiğinizde zamanınız kısıtlıdır. Bu nedenle mümkün olduğunca çok şey yapmaya çalışırsınız. Belki de mutlaka görmeniz gereken müzelerin ve anıtların bir listesini çıkartmışsınızdır bile. Eminim çok yoğun bir programınız vardır ve hatta zaman zaman oldukça stresli bile olabilir. Benim de yurt dışına ilk seyahat etmeye başladığımda biraz farklı bir yaklaşımım vardı. Aslında oldukça geç başladım denilebilir. İlk yurt dışı deneyimimi Fransa ile yaşamıştım. 19 yaşındaydım. Üniversitenin yaz tatilinde abimi ziyaret etmek için Paris'e gitmiştim. İlk deneyimimde Fransızca bilmediğim için İngilizce pratik yapmaya çalışıyordum. Bilirsiniz, Fransızlar Fransızca konusunda biraz muhafazakar olduklarından Fransızca öğrenmemin daha iyi olacağını düşünmüştüm. Dili öğrendikçe o ülkenin kültürü hakkında daha fazla şey öğrenmeye başlamıştım. Her neyse, konumuza yani İstanbul'a geri dönelim isterseniz. Bilmeniz gereken ilk şey, şehrin ortasından geçen Marmara Denizi tarafından ikiye bölündüğüdür. Bir taraf Avrupa yakası, diğer taraf ise Asya yakası olarak bilinir. Bu iki kıtayı birbirine bağlayan toplam 3 adet köprü bulunmaktadır. Benim yaşadığım yıllarda yani 90'ların sonu ve 2000'lerin başında Avrupa kıtası daha çok iş ve eğlence merkeziydi. Asya kıtası ise daha çok sakin bir yaşam arayanların tercih ettiği bir yerdi. Artık durum pek de öyle değil aslında. Her yerde mağazalar ve çalışma imkanı bulunuyor. Ayrıca
Avrupa kıtası daha çok turistik merkezlerin içerisinde bulunduğu bir kıta. Topkapı Sarayı, Dolmabahçe Sarayı, Galata Kulesi vesaire. Bence Galata Kulesi demişken burada bir duralım isterseniz. Efsaneye göre Galata Kulesi Kız Kulesi'ne aşıktır. Bu öyle bir aşktır ki adeta Kız Kulesi'ni sevmek Galata Kulesi'ni ayakta tutmaktadır. Efsane bu ya, İstanbul Boğazı bu iki aşığın bir araya gelmesini engellemektedir. Bu arada Kız Kulesi'ni merak ederseniz ve görmek isterseniz İstanbul Boğazı'nda yer alır. Konum olarak Üsküdar Salacak mevkiindedir. Devam edecek olursak. Bugün sizlere bölümün başında da söylediğim gibi İstanbul'un turistik mekanlarından bahsetmeyeceğim tabii ki. Bugün İstanbul'un merkezi diyebileceğimiz bir yer yok aslında. Ama saraylar ve müzeler çoğunlukla İstanbul Avrupa yakasında Sultanahmet civarında bulunuyor. Eğer alışveriş yapmak isterseniz birçok alternatif bulunmakta. Eğer hem alışveriş yapayım hem de İstanbul'un tarihi dokusunu da hissedeyim diyorsanız Eminönü Mısır Çarşısı bence çok güzel bir alternatif. Diyelim ki burada alışverişinizi yaptınız ve acıktınız. Bu durumda sahilde yerel halk gibi balık ekmek yiyebilirsiniz mesela. Sahilde bulunan teknelerin çoğunda balık ekmek ziyafeti çekebilirsiniz. Bir şeyler atıştırdınız ve akşama kadar da vaktiniz var. Bu durumda Eminönü'nden kalkan vapurlar ile Boğaz turu yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu sayede Galata Kulesi, Topkapı Sarayı, Dolmabahçe Sarayı, Çırağan Sarayı, Savarona Yatı, Rumeli Hisarı, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, Anadolu Hisarı, Kuleli Askeri Lisesi, Beylerbeyi Sarayı, Kız Kulesi gibi önemli yapıları görebilirsiniz. Turu bitirdiniz ve Eminönü'ne geri döndünüz. Kendinizi hala enerjik hissediyorsanız sizlere Eminönü'nden Taksim İstiklal Caddesi'ne gitmenizi öneriyorum. Buraya gitmek için birkaç farklı alternatifiniz bulunuyor. Ama eğer biraz yürüyeyim ve sonrasında nostaljik tramvay deneyimimi yaşayayım diyorsanız bu tavsiyemi iyi dinleyin lütfen. Eminönü'nden Karaköy'e Galata Köprüsü üzerinden yürüyerek geçebilirsiniz. Sonrasında Karaköy-Beyoğlu nostaljik tüneli ile Beyoğlu'na çıkabilirsiniz. Sonrasında İstiklal Caddesi'ni isterseniz yürüyerek ya da tramvay ile Taksim Meydanı'na çıkabilirsiniz. Ben sizin yerinizde olsam, eğer vaktiniz de varsa yürüyerek çıkın derim. Çünkü bu sayede yol üzerinde bulunan örneğin Saint Antoine Katolik Kilisesi'ni, Pera Müzesi'ni, Çiçek Pasajı'nı, Fransız Sokağı'nı ve Hüseyin Ağa Camii'ni gezebilirsiniz. Bu arada ben çoğunlukla yürüyerek Taksim Meydanı'na gidiyorum. Eğer yoruldum ve acıktım diyorsanız yine yol üzerinde bulunan Beyoğlu Balık Pazarı girişinde midye dolma, midye tava veya kokoreç yiyebilirsiniz. Yemeğinizi yediniz. Sonrasında canınız tatlı mı çekti? Balık pazarından yürüyerek bir 5 dakika mesafede bulunan İnci Pastanesi'ne mutlaka uğrayın derim. Çünkü eminim burada eğer ilk defa yiyecekseniz tadını bir daha unutamayacağınız profiterolleri bulabilirsiniz. Gelelim İstanbul'da ulaşım konusuna. Şehir son yıllarla geniş metro ağı, metrobüs, otobüs, tramvay, Marmaray ve vapurlarıyla gidilecek birçok yere ulaşım sağlamaktadır. Ama şunu belirteyim ki eğer sabah okul ve iş saatlerinde veya akşam iş çıkış saatlerinde yolculuk yapıyorsanız büyük bir yoğunlukla karşılaşabilirsiniz. Bazen gideceğiniz yer yakınsa ve yükünüz ağır değilse yürüyerek gitmenizi tavsiye ederim. Çünkü eğer otobüs kullanıyorsanız ve trafiğe takıldıysanız normalde yürüyerek 20 dakikada gideceğiniz yere 1 saatte ancak gidebiliyorsunuz. Tabii tüm metropollerin yaşadığı bu sıkıntıdan İstanbul'da payını almış durumda. Eğer öğrenciyseniz ve İstanbul'a üniversite okumaya geldiyseniz yaşamak için daha çok öğrencilerin yaşadığı Anadolu yakasında Kadıköy veya Üsküdar
ya da Avrupa yakasında Ortaköy veya Beşiktaş'ı tercih edebilirsiniz. Özellikle Kadıköy, kültür ve sanat faaliyetleri, kafeleri, restoranları ve son yıllarda gece hayatıyla gençlerin çok tercih ettiği bir bölge. Diyelim ki İstanbul'a çalışmaya geldiniz ve nerede yaşamalıyım diye soruyorsunuz. Bu durumda sizlere tavsiyem mümkünse tabii çalışacağınız yer ile evinizin birbirine yakın olması. Çünkü az önce anlattığım trafik yoğunluğu sebebiyle işe gidiş ve işten dönüş esnasında çok uzun süre trafiğe maruz kalabilirsiniz. Tabii tahmin ediyorum tuttuğunuz ev çoğu zaman işinize yakın olmayabiliyor. Ayrıca eğer merkezi bir yerde çalışıyorsanız oradaki evler çoğunlukla eski olduğundan birçok problem ile karşılaşabilirsiniz. Bu arada İstanbul'da sanayi bölgesi her iki yakada da merkezden uzak yerlerde daha çok banliyölerde bulunuyor. Tabii eğer yalnız yaşamayacak ve aileniz ile yaşıyorsanız hesaplamanız gereken parametreler çoğalıyor. Eğer eşinizle çalışıyor ise onun da işine yakın bir yerde oturmayı tercih etmeniz gerekebilir. Eğer bir de çocuklarınız var ve okula gidiyorlarsa bu sefer hesap iyice karıştı. Çünkü çocukların okullarının yerleri de önemli bir parametre haline gelebiliyor. Bir de son yıllarda artan kira fiyatları nedeniyle hem oturmaya uygun, hem işinize yakın, hem de uygun fiyatlı bir ev bulmak her zaman mümkün olmayabilir tabii. Bu durumda bazı şeylerden feragat etmeniz gerekiyor. Yine güzel ve eğlenceli olduğunu düşündüğüm bir bölümün daha sonuna geldik. İstanbul hakkında söylenecek o kadar çok şey var ki bir podcast'e sığdırmak mümkün değil aslında. Ama bu bölümden sonra kafanızda İstanbul hakkında bir fikir oluşmuştur umarım. Eğer ileride İstanbul'da yaşamayı planlıyorsanız umarım kafanızdaki bazı sorulara cevap verebilmişimdir. Aranızda daha önce İstanbul'da yaşayanlar vardır diye tahmin ediyorum. Söylediklerime ekleme yapmak istediğiniz tavsiyeler var mı acaba? Peki sizler daha çok Paris, İstanbul gibi metropol şehirlerde mi yaşamayı tercih ediyorsunuz? Yoksa daha küçük şehirlerde mi yaşamak istiyorsunuz? İşte tüm bu soruların cevapları ve kendi görüşleriniz için sizleri yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca eğer kanalıma abone olursanız toplam 80 civarı birbirinden farklı konuda yapmış olduğum podcastleri dinleyebilirsiniz. Ayrıca bölümün sonunda transkripte ve önemli kelimelerin açıklamasına da ulaşabilirsiniz. Podcastlerin hemen hemen hepsinde Türkçe altyazı bulunduğunu da hatırlatmak isterim. Ayrıca Türkçe hariç toplam 8 dizide altyazıya ulaşabilirsiniz. Eğer kanalıma abone olma konusunda henüz karar veremediniz ve bir şekilde bana destek olmak istiyorsanız bu durumda bu bölümü beğendiyseniz bir like veya yorum bırakabilirsiniz. Sizin için en fazla yarım dakika sürecek olan bu süreç kanalımızın daha fazla Türkçe öğrenen kişiye ulaşmasına yardım edecektir. Ayrıca yüzümde ufak bir tebessüme de neden olacağını hatırlatmak isterim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve sağlıkla kalın.